So guys, I wan show una something. Some persons don dey ask question say how we dey know the way, the place wey we dey go, the direction wey we dey go. Make I start from that one first. Whether we dey go east, north, west or south. So I go don talk am for one of my video before say pilots say we no dey, you see these instruments now wey I dey show una here, this one, this one, eh? This one somehow, you know. Then these ones na the engine instruments, the primary and the secondary engine instruments. Na dem we dey use dey fly both morning, afternoon, night, any time of the day, night, 24/7. Now person ask how we take know whether na east we dey go, abi south, abi north or west. This box wey dey here and this one wey dey here, una go don dey hear am well well say na compass na im we dey use fly. That compass now, na im be something like this, but this one we dey call am RMI. Alright, this one na the digital version of this one. Here dey give us the, so if you look here, you go see 6, you go see 080, na im dey here now. Heading 080 na wetin we dey track now. This is 090, this is 100, 110, 120. Now make I do am the way wey una go see am well well. You go see say this is north, north dey this side, this na east, this na south, this na west. Eh? Make I do am another, make I show una another this thing. Okay, this one and this one na the same thing. Compass rose, na im be this. Eh? So with this now, any heading wey we dey track dey go, whether we dey track dey go this one, the 120 or 180 or this side, definitely this thing go turn come to this point. Na the heading wey we dey track, this side e go always be. Alright, na so we go just dey track am dey go the direction of the place, our destination wey we dey go. If the aeroplane turn right, e go still turn go this way, come to that heading. If e turn left, e go still turn go this way, come to that heading, come remain. So from this heading dem wey dey the compass, na from there we dey know the direction wey we dey go. Alright, so make una just get am at the back of una mind say no be say these people just carry una dey fly into the sky, they no know where they dey go. Alright, na so the matter take be. So make I just show una the sky, make una see. This thing na night. We fly from night enter morning. So we from West Coast, from Senegal, Dakar, wey dey the western part of West Africa, the western part. We from there now dey tear, dey enter where? Dey enter Nigeria, dey enter Lagos. So una Naija dey for east, right? Una see am? Sun dey even dey blind our eye like this. The sun just dey shine directly to us. East na wetin? 090. But we dey track 080, which is like 10 degrees apart. The sun is shining directly on us like this. But wetin concern me concern the sun. I just carry my umbrella, cover the sun. I no dey even dey look outside. Wetin I dey look na wetin? Na my instruments. Na this my instruments, na dem I dey look. Dey check everything wey dey here. Whether rain dey fall o, sun dey shine o, everywhere dark o, wetin dey happen for outside no concern me. Unless maybe they say weather dey during daytime. I go just use look outside small, make I know whether I go see any clear way to dodge comot. But if na night, na only my instrument I go dey look. Una go look here, if una look here now, see some small small patches of weather wey dey. Small small patches of weather dey, but that one na sere were, no reach anywhere. Alright, so na the weather wey I see here, na so I go take maneuver, you know, maneuver my thing, fly dey go. Alright, so na so the matter take be. No be say we just dey fly, we no know where we dey do wetin, we dey go. Alright, if you get any further question, drop am on section so that when we see am, we go update una on the matter wey dey.